Imbolg atá ann agus tá ag clóir tú san airg. Bhí Naomh Bríd iadú ag éirí í chun fósa le duine agus ní raibh si ag éirí so ghearr si a aghaidh. Lá amháin thug si a go léir agus gcuí si go dtí chun go mbeidh an bia arás agus tháinig sé arás. Cuaig Naomh Bríd go dtí an rí de lion agus dúirt si bhuailm an méid coimhríonn an talamh agus thosaigh an clocha ag fás. Beidh blathanna seo ag fás an san tearach agus beidh na léinta á níos fuda. Agus slán ó Gaelscoil Chill Dara! Slán!